Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kegiatan kita mancing ya. Ini sudah sekitar jam 1-an kita mulai mancing. Itu tadi karena saya pulang kerja dulu, jadi agak lama kita mulai mancingnya. Ini lagi kita pasang umpan seperti biasa, sebagian kita tajur, sebagian lagi nanti kita mancing seperti biasa ya. Semoga hari ini ada hasilnya ya, nggak kayak yang kemarin cuma dapat 3 ekor kita. Semoga hari ini ada ikan gabusnya yang naik. Oke, ikuti terus kegiatan saya hari ini ya. Kalau untuk umpannya masih seperti biasa ya, kita pakai cacing susu. Karena tadi nyari cacing tanah itu nggak ada yang jual, jadi terpaksa kita pakai cacing susu aja. Ini pun sisanya kemarin ya, yang waktu kita mancing kemarin. Ini ada sisanya, jadi nggak saya buang, saya taruh di rumah aja ya. Oke, ini tajurnya udah kita pasang ya. Ini sekitar ada 6 tajur yang kita pasang, nggak semua kita pasang. Oke, kita menuju ke lokasinya ya. Oke, ini untuk lokasi tajur pertama, kita pasang di sini dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, ke lokasi tajurnya. Oke, ini untuk lokasi tajur yang kedua, kita pasang di sini aja ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, itu dia, itu tajur yang kedua. Oke, ini untuk posisi tajur yang ketiga, kita sini aja dulu. Ini kita buka dulu. Oke, ini kita pasang di sini aja posisi 3. Oke, ini untuk posisi tajur yang keempat, kita pasang di sini saja. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, itu dia tajurnya. Kita lanjut lagi, tinggal sisa 2 tajur lagi ya. Mungkin sebelah sana kita pasang tajurnya dua-duanya. Oke, ini tajur yang kelima, kita pasang di sini. Sini aja, pasang di sini. Kita paskan dulu. Oke, baru kita tancapkan. Aduh, nggak pas nih. Oke, ini sisa tajur satu lagi, akan kita pasang di sini. Awas. Oke, kita pasang di sini tajurnya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, bismillah, semoga dapat tajurnya. Oke, kita lanjut ke tempat awal kita tadi ya, karena saya lapar mau makan dulu.
Nanti baru kita lanjut mancing lagi ya. Oke teman-teman, ini sepertinya agak tegang ya pancing yang pertama kita pasang tadi. Bismillahirrahmanirrahim, semoga dapat ya. Oke, kita angkat dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Oke, habis umpannya ya. Oke teman-teman, ini kita ada bawa lontong tadi ya. Tuh, makan dulu kita sebelum sambil nunggu pancing yang tadi kita pasang. Kita makan dulu ya. Oke, ini dia lontongnya ya. Kita makan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ikannya banyak negak-negak, tapi belum ada yang dapat kita. Bismillah. Oke, lontongnya udah habis ya. Yang ikannya banyak negak-negak.
Oke ya, berhubung ini hari sudah agak sore, mungkin sekitar jam setengah 4 ini, kita cek jam setengah 4. Jadi saya memutuskan untuk pulang aja ya, karena di rumah pun masih ada kegiatan lain yang ingin saya kerjakan. Oke, kita sudahi mancing ini ya, walaupun nggak dapat ya, yang penting kita happy aja ya. Mungkin lain kali kita akan coba mancing lagi ya. Oke, terima kasih, bye bye.